Putar adani ni Froilan Agustin Manguba manipod iti Hilario Banna, Ilocos Norte. Dahito adani ugit pinuulwan na iti Pannakaikawa. Iti tunggal sardam malalingan ko tilalay dayeng. Iti saklot ti daniw amang et agpapauyo arik na. Mga uawis ti dayeng tukatilan. Ngagpalayong iti sibibiyag alagid. Amang itunda iti taranaw ti paramata. Ar-ara paapek. Adag iti sumangbay nga ulimek iti rapi. Jak to ka uma asubya-subyan. Dagati nabati agantil it aglaw-law. Apang tukudak danib kan kanta. Amang iti kawa amaniknag. Saan akas iti dati? Adag iti talukati kat agpasag iti kinatal na. Agkalautang lagta ti panagapaspas ti panunot. Tagal alinagati lagi. Tunggal masirarat silang abungan. Uwe, agdalata ti panakaikawa. Alawan bagayam ko Froilan Agustin Manguba manipod iti Banna, Ilocos Norte. Diyos unay tagngina.